la sala parochiale di Vetrego, la compagnia teatrale I Gheto Capìo presenta Teatro e musica tra noi. Laseme riposare, che stanote a so stà su fin ae 3 a aiutare Luigino a scrivere 100 volte: "Non devo prendere sonno a scuola." Soca! Qua so sta casa se sbarufa sempre, sempre par colpa dea scola e anca dei profesori. Oh, speta. Non c'entra niente a scuola, nonno, perché mi so brava, ho tutti ottimi distinti. Sapiente seciona! Xe proprio colpa dei to otimi e dei to distinti che i profesori se ciapa con mi. Ma xe colpa anca de me nono, che me li ga insegnà sbalià. Ah, so cosa xe che go sbalià, mi, ciò? So la domanda: "Dove sono i Pirenei?" El me ga fato rispondere che xe in montagna. Ma xe vera! Anca masa sa to nono aver fato poche scuole. E magari no gavese fato gnanca quel, parché a sto mondo manco che se sa, mejo se sta. E se penso a quanti schei che go speso pa far studiare i me tosati. E ora te si fortunà che to nevodo studia poco. Tuti schei sparagnai. A ga rason me zia, si voialtri che voi spendere i schei pa Luigino. Ma ti, invese de spuar sempre sentense, intrigate un fià co to nevodi! Mi no me intrigo coi fioi de chealtri. Ah, poco de sicuro, senti.